melulu kan cari cendol kan. Wéh, wéh. Ayo, ayo, ayo. Begini nih. Gua mau vaksin. Oh, vaksin. Vaksin. Oh, ya, Pak. Vaksin. Pada cuma masakan vaksin. Nih, nih, nih. Ayo, apa? Ini apa-apa lah. Eh, ngomong udah ngangguk-ngangguk. Wah. Bungut akan bemper ini. Awak ci patuh cara bemper masih bungut ci. Tuh, gede bungutnya. Sing perlu nganggo sikat gigi. Sing perlu sikat gigi. Sikat bokor aku. Ini apa-apa lengah nih. Canggih ya, ya. Nah, contoh tuh bungut cara bungut ci, ya. Oh, nak lu nih. Oh, nak lu. Jero. Kemudian tuh tekep nyonyone ngelendong. Iya. Woi, adik. Eh, sing ini lu. Eh, tadi sudah ngancam. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ini ayah ini dulu. Aduh, eh, kan goyang dulu ya. Eh, main pancing dilihat gitu. Eh, besok ada goyang, Bang. Eh, kan goyang dulu ya. Jadi apa kan, Cu? Oh, eh. Eh, kan berubah. Abrak-abrak. Brak. Teko, teko dosa kulo, eh. Kulo, eh, nyaluk, lén. Oke. Teko. Harimau. Oh, ya. Harimau ini. Adi harimau. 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 Waduh, harimau. Walah, ayo, ayo. Dulu itu. Ini gini. Inggih. Bertepuk barang bukti nih. Nggih, ibu, pujatiné kang sing waké pedah tan sumon tan uruh ring aran uruh ring rupan. Uli ija ibu janji. Uli ija nyiné. Yuk. Yuk. Mumpung ada tiga, enak yuk bungkus ke jumah kukusan angon lemper. Kukus angon lemper, oné gedé bih dulu kan. Ini aku mukbang sih bisa jumah. Nyén ibu sujatiné, uli ija ibu né. Ora. Oh. Aku kan ngerti sih bungut ci kéto soalnya. Yo sing ngajolé anték-anték sira empu barangan. Wah. Né anték-anték empu barang. Yo nyai ané nyungki di tengahing sétra Banyu-Banyu. Anadah wong-wong ané suba mati, ané wong suba pejah. Ané kéné. Nyul. Inggih. Yuk, anggon barang bukti. Yuk, anggon barang bukti. Ha. Sing kadung kuman kadung. Yuk, nih. Yuk. Sat, sat. Eh, sing gitu, sing gitu. Ini latihan kan sing gitu. Ini, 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 ini. Tadi kan ini latihan orang. Itu. Ini, ini, ini. Nah, ini, oh, yo. Yén kal ngubar yo. Hah? Ini, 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 ini. Serahan nasib, jangan amplongan, amplop. Oke, sanggup kan? Itu ulang, ulang, ulang. Adi lagi le ayat kompromi. Ini latihannya kan gitu. Kan ada orang, oh, ini latihan yang naik, ini Cina. Nah, gue saja latihan ini. Masa yang mulu-mulu aja? Dulu, ulang. Satu, dua, tiga, naik. Ya, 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 ya. Eh, pas sekali. Aja, aja. Nah. Ya, ubar yo. Gimana, eh? Oh, jangan. Gimana? Ada dulu. Hah? Ya, jangan dong, kandung. Wah. Jangan. Sini. Nah. Sini, Pak. Slow motion. Iya, iya. Tangkil ke Karang Pandan. Benar, dan latihan ngopake. Benar. Ngapain ke kira bebani lihat ke gebuk. Mau? Tangkilan ane. Jadi ke nih. Jadi ke. Kawin sekarang. Ayo. Weh. Benar, dan ini latihan ngopake. Benar. Ngerah. Jalan. Mami kamu kok nyanyi gimana? Pak Gusti. Ya. Wéh, Gusti Patih, Pak Gusti, Gusti. Aduh, Pak Patih. Ya. Pak, permisi, Pak. Wéh, ada cari pisakan, cie, Pak Gusti, Pak Patih. Permisi. Pakai, Pak, pakai, Pak. Terus ente bungut, cie. Gusti Patih. Jalan, cie, dah. Ari sapa majilan sila kayana patih mayu patingatan anuan. Dane mapastengan rakyat patih mayu. Saya waktu amat, jangan terus pembicaraan ratu, bukan dimati. titiang rereh ring tengahing sengon. Waluya kakardi kubur raya. Aduh. Apa yang ini? Nawar ulang dia. Oh. Yang mereka di tengahing segara, paling ada apa? Oh, yén rereh titiang saé ring tengahing segara. Ya. Waluya kadi Sang Hyang Baruna panggan Palungguh Cokor Ratu. Sang Hyang Baruna. Ayo, Bakti. Ayo. Ayo. Ya. Ini dia. Bang, Bang. Ring dija mlaut kalahan titiang ning lawan ati nyaman mugi paké. Luh, mau kayu. Dipene titiang mau kayu. Iya, ora kena kayu anu pan tadi amat apa tuh? Lah, ning amoyang titiang anan mugi paké ring tengahing alas. Oh. Wayuyaning kang penah pepadi sané ngwawa ring tengahing wana ring tengah alas kawénten Sang Hyang Narasingha angan. Aing mau. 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 Prabawa mepok. Ini dia. Ya. Enak pada kau yang kepo gitu ya. Mari kau bukti kita wong tak hidup. Masuk TV. Oh, betul. Naik kan tuh. Lah. Makan sayang deh. Tuh, aduh, nih. Pada selalu happy. Happy kan tuh. Kah, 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 kah. Kah, kah, tuh. Bangun gitu. Makan tuh. Ampura, dia mana kamu? Ayo, ayo. Durando, Durando, Durando. Masuk, Durando. Ayo, ayo. Dongkang, dongkang. Nggih. Kan misalnya dongkang. Apa? Keponakannya Plelan. Nggih. Bener sih, nggih. Bawanin, bawanin, bawanin. Kakama, kakama, kakama. Oh. Oh, ayo, ayo, ayo. Oh, tidak boleh, tidak boleh. Bawa tangan Gusti. Terus. Ya, sampun saya kok sapa? Kadi kalau tangan. Antiang dar gitu tuas. Anu marénten jagat Medang Panggulan Diraja. Ayo, akiledang suka kayu nangan Gustiné raosang mangkin, yo. Wéh. Seneng nangan Gustiné. Nah, apan sira Sri Naranata angelaraken Panca Sriti Dharmaning Prabu. Sabar pariksa. Ayo, Wati. Ngiring kanti Ida Anaké Agung Ida Sang Prabu Gusti dados pinaka pangawih catur pariksa sané kamargiang kadi. Watene kang dana anu marénten Medang Panggulan, lanang anu sida ngemamuhaken. Kasukertan kang menang. Panjak sami sumuyub subakti ring linggih Ida Anaké Agung. Ten wénten purun memang. Manastapa sira kirana pasti. Wau sampun ledang suka seneng kayun Gusti, mangkin dados manastapa kadi punapi niki? Apan sira petak jana prasama anulit wong apanane ngenah weta. Sira Brahmana Kuwara mawali maurip marikanan jagat Panggulan. Gusti, sampunang nika geger dumun, kayunan dumun. Nawak patemang sira Hyang Empu Barang titiang sané ngiring Gusti Patih. Ngemong kadi rasa layone rika ring tengahing segara, ring tengahing samudra. Oh, bener, Bang, bener. Wénten anak suba kemong keglempungan kangén pekelem ring tengah segara malih mawali idup, tiang ten percaya asané. Nggih, bener. Daweg muni. Apan sira Brahmana kasor kalawan sira iku. Ih, sané mademang sira Hyang Empu Barang. Mangké Empu Barang mati maurip jaga. Ih, sampunang sungsut ring kayun. Yén dipepyaksinin kalih Empu Barangan maurip. Minab kanunin sira macan gading, tulang manah mriki ring widang jagat Medang. Apan sira Sri Naranata Pakon. Sira Patih Darmapati mangaran aring. Nah, puniki antuk yén sané dumun sampun Gusti sida mademang. Mangkin Gusti meneng manten ring karang kepatihan. Wah, bener, bener. Bagian aring Gustine sira, Rakyana Patih Janapati, nika manten sané maju dumun mangda dene sané maju. Apan wus paweh panugrahan ka sira Hyang Siwa. Oh, malih. Sira Patih Janapati Jero. Oh, sampun ledang suéca inggih Hyang Betara Siwa, taler mapica pinaka panugrahan. Mangké ana idep ya. Nggih. Lamun anu sida sira aring Patih Janapati. Nggih. Amangkutin ka sira Brahmana Bara. Ing mangkin aring Gusti lerah. Mangda dane Rakyana Patih Janapati sane nyucuk mrika nglerah wisman umah. Lerah. Yen mangkana enak uli ratu ka sira. Ya, betul. Lurus. Jangan peduli kali. Benar, dan Sira Mpu Barang. Menawi niki sampun prasida rauh ring wewidangan Kadi Kusuman. Yo. Oh, jedug. Ini yang punya jedug. Raden Gusti. Oh, gitu kan. Oh, ini, oh, varian. Sederek, sederek, saya. Kepilih patut kanti pangandikan saking Gusti Patih, duaning palungguh saking Gusti Patih, utusan Ida Sang Patih. Raya pacang arep. Terus. Oh, ayo, ayo, Dik. Oh, Dik, ayo, ayo. Ibrahim. Oh, ngantakaken pawisésan sira. Né jani Pandawané jang. Brahmana bareng kawisésan. Gusti Patih Janapati. Apa ané makada kéto, Gusti? Mapan Ida Suba matur ring Ida Hyang Dua. Saja, Jemli. Sangkaning kadidané sida ngelarang tapa pratna, yoga semati, rika ring kini, salah ida. Saja, Dut. Tawang jani. Wénten panugrahan Ida Hyang Hyang Siwa, duaning sida kadi angkatané Gusti Patih, serta pamupuk larang tamu raja. Inggih, ya, ya. Loh, loh, kénang deleng-deleng. Oh, no, ngerti. Oh, ngapuan, ngapuan, mari kana. Luhur, ya, wis mania sira. Oh, inggih. Kepilih patut, kepilih patut. Saja, saja, Dut. Wih, murep, murep. Apa ini? Buah pondok. Duh, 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 ningali, ningali, betén, betén. Aku ratu. Hei.